Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, siqsiq bala 28 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, tsawrhaq armaf-euq zaqsiq nuiganr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali lafyaf khoertav kamr shir-euq khoer-aq, byov-ir-euq tsawrhaq deuq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, khoer-aq, aqdui kakhof-eu jeq za-eu deuq-euq gharduq Miqyaer baoq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrganr anr-eu deuq-euq tsawrganr ngar lavcawv jir naeq-awr, tserpav nya-eu deuq-euq nuiganr ngar lavtsoeq jir naeq ma. Khoermirnae, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqgar jawr ta laer hawsher. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq aqgar jawr ta laer aer hawsher. Heuzir-anr jacae cae-eu paw nya duidui-eu tsawrhaq deuq aqgar jawr ta laer aer hawsher. Mirtsaq heu khoertav jav-eu yaqsiq tsawrganr deuq yawf ngaef mae laer Miqyaer nae bisiq bimawr laf ghaq-euq maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq deuq yawqha-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr, Miqyaer-anr maqbi siq maqbi mawrnya ni, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr janr taq-euq mae. Aerkhawf, aqdzawq-euq dawq laer aqcawq kur-eu nymq-mr, aqduimaf dawqmaeq maeqluf-eu garkawv heu-anr ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof naeq-eu gharduq Miqyaer noeqtsaev-euq mae. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, yawqha jan-eu gharduq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr mawrmawf-awr, Heqlaqsar tsawrhaq deuq-aq, zaqsiq tsawrganr-anr pov-eu mae. Aqduimaf-aq, lafyaf khoertav kamr shir-euq Kali garkawv maeq-eu ma. Aqdui maeq-eu dawq heu-anr Yurdav tsawrhaq deuq ghovcoeq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq deuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu dawq laer sawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae kurdov-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq deuq gharduq hawr-eu, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq gharduq, dawq heu-aq, Miqyaer-euq baoq hawr-eu zaqsiq tsawrganr pyeuf-eu Kali mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer dawrga ga-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr navmaqtser ganr dzaeq-awr, Miqyaer ghaq baq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq ghaqkhav-eu navmaqtser deur dzaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrhaq armaf-euq zaqsiq nuiganr laer aer-eu, sanqbof pardmq khoerdmq-eu garkawv laer khoertav aertaq-euq, guimawf duidui paq-aer ghae-eu sanqbof heudmq lafkhoer, New Yorker Magazine-euq jeqgaf jeqka ghae-eu garkawv bof-eu yawsanr James Surowiecki nae jaqmyawf myawf gar durler-eu nuinoeq tiq hmq-anr povtser-awr aer-eu, tsawrhaq armaf mafma-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu artiv gor-eu tsawrhaq uicuiv taef navmaqtser ganr dzaeq mae. Tsawrganr anr-eu deuq arnavni sawrdov nya sawrtsaq nya khawf, mrmyawq yawshuif arnavni janrdov nya khawf, arnavni tserpav birpav geuf nya khawf, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr arnavni hawmawr nya khawf, aerngeur-iq, tsawrhaq armaf mafma-euq zaqsiq nuiganr-anr maqtae miler-a. Sanqbof bof-eu ghaq heuzir-euq dm-eu ghaq-euq daefjeq daefkawv-anr nae mirkhanq-anr uvlanr-eu garkawv-anr keuvni pyaevtser haw-awr, tsawrhaq armaf-euq siqnya-eu myaqmyaq ni tsaqdzaeq mae laer pyaevtser duq-eu mae. Heu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu nuinoeq noeqkawv tiq hmq mae. Mirkhanq sanqpaq tserpar-eu gharduq tsawrpyaer pyaer ngaeq zmq paq-aer ghae-eu tsawrganr tiqjeq mae. Jarlif lafkhoer tsawrhaq armaf-euq zaqsiq nuiganr-anr maqgeuf coer-eu baw-awr, guvlar paq-aer ghae khawf ghae taef-a laer tiqpaw dzer nae aertaq-awr, zaqsiq nuiganr-anr aer-eu jeq-aq, guiqlanq baw taef-a laer tiqpaw dzer nae aertaq-euq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 14 lafkhoer, sheuqghae-eu ghaq maqjawr-eu mirkhanq byav-ir taef-a. Nuinoeq bif-eu tsawrhaq myaq-eu mirkhanq guvkhar maqza laer aertaq-euq mae. Kali-euq ghawrmawr gardanr tsoeq-eu tiq hmq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq caw daeq caw tov nya-eu khoer mae. Tiqkawv lof-aer gmler-awr, Miqyaer-euq zaqsiq nuiganr-anr povmawr nya-eu mae. Miqyaer nae noeqtmq taq-eu jeq-anr aqdui gmler-awr pov ngae, aqyawf cawba-eu lafkhoer aqdui noeqshaq khar maqya ni yadaef-awr, yawdaef daef-eu shaq-eu shar-eu puqle ngae, aqyawf-euq zaqsiq nuiganr-anr ghoe nya-euq mae. Maqshir nya-eu, maqghaqler nya-eu Miqyaer taef-aer tsawrganr anr mae. Yawshaef byagar aqdui-euq myavnuiv maqmawr nyani zaftaq-euq mae. Guiqlanq huiqdui, khanqsaer huiqdui, arhu-euq arnan deuq, baoq huiqdui dui-eu ghaqler-eu ghaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Aqdui dawqtawv ga uiq-awr caw tae ngae, Miqyaer-euq zaqsiq nuiganr-anr tae mir nya-euq mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsur deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq-oe deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq-oe deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae noeqshaq za-eu jeq, mrdzaq khawfdawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni siqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma.